ng'a ase ebinto bigendererete Nyamira nobosoku sana ase Kenya engima tari intwe buna ase ensemo ya Gusii. Na intwe buna abanto abamenyi ba Nyamira, ntogochi goikaransa erinde egere korigereria obosoku obwo okogenderera kobekwa ororo. Ekero ngokwana rero, tindi gokwana buna omomenyi o Nyamira yoka, igo ngokwana buna omoraai. Neba ng'a tindi obisi engaki eye ya bono iga, igo timineti ng'a tindi moraai, bado inche nomoraai. Na intwe egasi yaito buna abaraai, lasima tobe ororo, erinde egere tonyare korua omwerekeo gochia ase abanto baito. Igo ase rituko ria igoro twaroche ekaunti ase embura eyemo gegoikaransa manga, eyende gegoikaransa nyamira, egento togoteba nkeri buna abarai. Tiga abanto abwo bonsi baikaranse amo, egurubu eria y'Okero na egurubu eria ya Nyabaro, baigwanane ng'a ogwenerete koba omosipika. Onye eyio tekonyarekana, intwe buna abarai naende igo nkoboria abachumbe baikaransete bakomogabana mpaka omoseneta. Lasima toikaranse erinde egere toigwanane ng'aki tokoreta obomo. Abanto abarai abwo mbaicha bagaikaransa bagateba baretire obomo nyamira lakini bomo obwo mborarorekane. Igo togoteba ng'a tiga baikaranse baigwanane ning'o ogwenerete koba esipika. Onye gekonyarekana gose onye gegoikera ng'a mbaigochi koigwanana, intwe buna abarai toikaransete, ntoteeme erinde egere kobaigwanania kegosinya ase engaki enke. Richibu riratigare ororo ndiri ng'a toirane kotini ase ebiina biabekirwe bire ebinge zaidi, erinde egere ekoti etotebie nigo ogwenerete koba esipika ya Nyamira, ekiagera bosooku obo ntogochi kogenderera koboanchera Onye koreta obosooku obonge ase ensemo ya Nyamira, na inche tiga nkwane iga buna omoraai, naende tiga nkwane buna omogwatini. Ekero eraikere ng'a ebinto ebi bionsi biasinyire, inche tindi gosapoti Okero, tindi gosapoti Nyabaro, egento ntagete nkeri ng'a easemburi ebe ere orderly. Onye tegochi konyarekana, na inche buna omowakili, eresident ya Nyamira, omoraai o Nyamira, na inche nabo nkorika epetition yane Ng'ire High Court Nyamira, erinde egere ntebe ng'a koti bono ekiina eke giaikire igaa. Kerigererie, totebie ning'o ogwenerete koba espeaker ya Nyamira erinde egere ebinto bigenderere. Rero ecounty assembly eria egoikaransa manga ngochia ere goetia resolutions chiabo. Ecounty assembly egoikaransa Nyamira ase nyabarare acting speaker ngochia ere goetia resolutions chiabo. Ase ebinto ebi bionsi Inki togochia konyara gokorera, neri y'amanga gose neri ya nyamira? Igo obokong'u mbore ororo, na obokong'u obo abanto barabokore nabarai. Onye negosinya abarai mbaigokora obokong'u obwo, lasima erinde egere toende kotiri tonyore direction. Inche eki nakio ntagete gotebia abanto ba Nyamira, naende ntagete kobatebia ng'a ntogochia goikaransa erinde egere konya kobekerwa obosoku totagwenereti buna ecounty ya.